Hi bantuk a sunglawimi ni le caan ah biatawi chimnak ka hmuh ve ruangah lawmhnak tampi ka ngei. Ṭuanvo ngeitu nan dihlak cungah lawmhnak ka chimh fawn timi kha hmasa ah chim ka duh. Kan theih cio bantukin February ni 20 cu Chin Miphun Ni tiah fehter a si hnu in kum tinte pehtlai in hman peng a hung si. 1948 February ni 20 ah Falam khua ah Chin milungfim lawngte minung 5000 hna cu tonnak an rak ngei. Hi tonnak pumhnak nili chung, nili chung tuah a rak si i February ni 19, ni 20, 21 le 22 tiah Chinram le Chin miphun kong an rak an rak ceih hna. Cun February ni 20 thengte ah hin zeitindah Chinram kan i uk lai timi an rak ceih. An rak ceih i zapi nih hnatlaknak an rak tuahmi cu zauk phung democracy hruainak in Chinram cu uk siseh tiah lungtlinnak an rak tuah. Cu, cu kan pale he biachahnak le meeting pi cu zohchih in February ni 20 cu Chin Miphun Ni, Chin National Day tiah tuni tiang kan hman zungzal. A dotdot in thil a hun kal tikah Kawl miphun leirawinak ruangah kan pale minung 5000 hna biachahnak cu a tak in tuah a si lo. A si lo pinah Kawl uknak tangah lutter kan si. Ralkap nih Kawlram uknak an lak hnu hrimhrim an lak hnu hrim ahcun tlangcung miphun dang vialte cihmih dih hna biatak tein an i an i hmaitinh. Cutikah Chin National Day timi cu hmang kho loin caan saupi kan hren ṭhan. Asinain CNF kan pale hruainak thawngin Chin atu ahcun Chin National Day timi min in kan miphun ni cu sunglawi taktak in kan hmang ṭhan hna. Chin miphun ni timi timi min na theih tikah na ruah ding cu miphun puitling kan si, nunphung le caholh tling tein a ngeimi kan si timi kha na hmuh hrimhrim lai dah. A si kun ah teh zeiruang ah dah kanmah tein kan miphun cu kan i uk kho lo? Mi zeidah an kan uktu an si? Zeiruang ah dah an kan uk ti zong kan ruah a herh. Chin mino nan sinah challenge kan duh, tuah ka duh. Miphun puitling vawlei le ram a ngeimi kan si. Kan si khawhnak ding ah nangmah le keimah rian a si. Kan liang chungah thil nganpi a um. Sullam ngei loin CND hi kan hman sual maw? Ruat cikcek hna, ruat cikcek cang hna usih. Thazaang kan ngeih lio ah kan miphun caah kan fimnak, kan caan, kan thazaang pek hi a biapi tuk. Vah sawsawh caan, au sawsawh caan a si lo. Pasal nusal taktak na si ahcun tho cang law dir cang. A donghnak ah chim ka duhmi cu tu bantuk kan dirhmun zongah hin pakhat le pakhat thazaang kan i pek hna lai. Lungrual tein kan tuah kan ṭuanṭi hna kan tuah kan ṭuanṭi hna lai. Zeizong vialte tuah khotu Pathian kan nei ti kha philh lo tein daithlang lo tein kan um hna lai timi kha chim ka duh. Ka lawm.